Kandi arashaka kubwira ikintu na mukuru wanje. Je nkawe uriko uranyumva? Urazanye urusaku mbarira. Reka nta rusaku, burya ibintu vyarenze inkombe. Era ni wowe nyene? Bitarenze inkombe n'ukuri. Wakuze? Habaye iki? Oya, hari ibintu nyene bishitse burya utangura kwibaza ati none ntajyaga rero ntubona ingorane ziri muhira. Shaira, ni kuri nyumva nandi ndiko ndavuga gutya. Ingorane zo ndazibona. Ariko ikibazo ni kimwe. Izo ngorane si twe twazitanguye. Eh? Tuzozimara gute? Nakubwiye bitarenze inkombe, jewe burya biransiga, burya aho ubona ndicara bikansiga ubwenge. Reka jewe ikibazo era. Navyumvise ejo ku mugoroba. Numvise mama yidoga yidoga yidoga. Ari wenyene yivugana yivugana. Ndavuga ko nzi mama atariko yahora. Ha? Habaye iki? Nca ndamuhamagara. Nca mbwira ati ibi vyose ni marume wanyu. Marume habaye iki? Aca ngira ku muriro. Gusa nyene ukuri naje narumiwe. Naramanitse amaboko. Kuko ziriya ngorane nibo nyene ubwabo bazoziheza. Oya, n'akaga. Kandi ikindi kibazo shahira naco. Bituma ndiko ndababwira ugende buke buke. Isi iragoye. Ha? Isi iragoye. Ikigira kabiri. Amuramuzi ukuntu ameze. Mama nishigwa rimenetse. Mama yitumye ikintu ategerezwa kukirangiza. Amahoro. Uriko uranyumva neza? Akirangiza amahoro canke mu butungane. Ivyo urabizi. Ubwo nibwo bwoba bwonyene fise, nta kindi. Ariko mugabo ibintu era tuvyihoze. bizoduhumira. Ntibizoduhumira. Ega harya na marume urabona ko ariko aragira amakosa. Siwe wundagira. Ni hahandi nyene abantu twaramaze kuba ibikoko, eh? Umuntu arashobora kugendera mu makosa abizi ko ariko arayagenderamo, hewe akayahonyorera neza neza kandi yiteze nuko azoyatambuka akayarenga. Nico kibazo dufise uno munsi. Je muganda ntabwo bafise vraiment. Hey, mukobwa urabona kumbura ubugira buriya ngo iyo ubwo birahwetse. Hey, kandi ngo umugabo w'ubwoba ngo amara kabiri. Ikibazo nuko utari umugabo nyene wogira ubwoba gusa. Reka hano nzojamo jewe. Navyo nzojamo. Nzobasha. Basi. Inosa. Inosa. Eh. Eh? Ni haba washitse. Ni gute? Ni sawa. None wewe ujya mu mwanya w'akazi? Akazi kahari? Ni hatari muyomba, ni hatari. Ibintu vyarabaye nabi. Yakora sinyino nk'abakiriya. Abakoresheje ntibaza kugombora. Utwondo wose mama atadukenera. Aha ni ngorane muyomba, ni ngorane aha. Naza kuhapfira. Ni kibazo. Nivyo binzanye ngaha. Mushikanje naramubwiye. Ariko mugabo shaka ko mumfasha. Uko wicaye ngaha anyu buri ico ukora. Bate bakoza kugombora ivyo uriko urakora. Biriko biva kuri mwebwe. Mubwire mushikanje umubarire. Tugurishe irya parasere tumaze kuyigurisha. Ca ndakwite kuja muri Zambia. Ndabwe n'umutahe uje kudandaza. None ngabona uri gukora iki? Muyomba, kumbe ivyo birashoboka? Niho umugambi ufise? Erega je naguma nibaza kuri kurababesha. Mwishwa wanje, je ntabwo ndiko ndababesha. Bashikanje narabicaritse gusa nuko atariho waruri wewe. Ndabicarika ndababwira ikibazo c'irya parasere ko ntegerezwa kuyigurisha. Barandahiye. Rero bisaba yuko mama wawe umubwira. Ubimwumvishe kuko ndazi mama warakwemera. Kuko amaze kuva muhira akaza akakubwira ati mpa n'10,000 vyarasiwe. Azovyemera. Uraba umfashe umwumvishe yuko Vyoba vyiza tugushije parasere. Vyoba vyiza. Je harya ndafiseho ibice nzobaha abashikanje. Kandi nawe uzoshikirwa. Uzoshikirwa. Mbehuho. Harya nk'ubunye bokwigendera tutarayigurisha ntuzogaruka harya. Ntuzohagaruka. Ariko muga ubibumvishije yuko atangorane nimwe ihari bibabwire sha. Muyomba, umbwira ijambo ryiza cyane. Kandi niho nyibona yuko ijambo rya mukuru ryama rifise akamaro. Erega burya n'abakobwa n'abagore mu mutwe ntihatoye, bafise ivyiyumviro birashe vy'imigambi. Jewe menya yuko ufise imigambi nk'iyo kuva kare, mama baravyemeye kuva kera, yaca asigura n'urya bavukana. Ico ndakwemere rero ngomba ndabikore, hama munyehero duherane isimbira hanze ndabe yuko umuryango wacu wotera imbere. Mwishwa wanje, je nzobigufasha. Nzobigufasha, pasiporo nzoyikugurira, hama n'itike ndarikugurire, umaze gushika hariya uzoshika ukora akazi. Pana kuko umusinzirira ngaha ukora ibintu bimeze ku wunye. Muyomba, ntugire ikibazo, wari umuntu w'umugabo, nzobikora neza. Sawa sawa. Gusa muyomba muze muribuka, muze kunteza imbere, ibikorwa ndabikora neza kandi nkora ibintu bimeze neza. Oya nta ngorane, ndafise umugenzi akeneye udutebe, nzomushikana ngaha iwawe abanza arabe ivyo ufise ingene bimeze. Murakoze cyane. Yego. Sawa rero, kuraje. Amakuru y'imisi gasha. Yo, uragenda ugahera. Wahora ni ibibazo, ni ibibazo, ni ibibazo, ni ibibazo umuntu arabyihanganira. Gute gute? Je mfise ibibazo kandi ivyo bibazo nivyo kuyaga bicaye. Mugabo reka ndakugerurire bikeya. Yagenze gute? Jewe mfise musaza wacu araturiye. Ahagomba kugurisha rirya tongo risiga abavyeyi bacu. Ubu rero ntaco nayo dufise ducira nayo tumira. Uko nyene basha none ko bikomeye. Musaza wanyu nashaka ngo mugurishe kajya gatongo mwasigiwe n'abavyeyi. Ariko rero shaho ndakubwire, burya ibintu vy'amatongo haje mu bintu vy'amatongo burya biba bigoye. Mbe urazi ko hashobora kuzamo n'ibintu by'ubwicanyi bivanye ku matongo. We rero ikintu je no guhanura no gusenga, no gusenga cyane. Musenge nawe mu musengere. Ndibaza kumbura azogera igihe yihanura abone ko nimba ari amafaranga ashaka, nimba ari uburyo arondera, abone ko kuburonka atari ukugurisha rirya tongo ry'umuryango. Ega rirya tongo ni ry'umuryango, nawe nta burenganzira bwo kurigurisha wenyene. Ni mpaka mubije inama muvyanse rero nukuja hamwe kugira murabe icokorwa. Jewe ndakubwiye gamukunzi, nibaza yuko ari umuntu yoba yaramugiye mu matwi amuri nyuma canke kumbura mwongerereza n'umutahe n'ibindi. Ntaco naye ndamuzi ko ntaco twari tumuzi ko kuva mu bwana bwiwe yari umuntu yitonda yubaha, ariko ubu yatweruriye yatweretse ko umengo ntaco dupfana, ntaco dupfana n'ubu yombona ngira ngo ndiko ndavuga nk'iri jambo oya sinomwitura. Ariko rero kuvuza uti dusenge, gusenga twara dusenga, urabona ubunye umuntu arasenga ugasanga yigiriye mu bikorwa no gusenga ugahava vyibagira. Reka rero tuje ku mavi turakwimana twugururira, kandi ndazi ko izoduha ko gahengwe kumbure bigahera. Kandi urakoze cyane, Imana ikumpezagiriye umuntu yohura n'uwundi. Ego no gusengasha, no gusenga, no gusenga cyane uko mwibi bihe biragoye no gusenga. Kumba rega Imana izovyumva, izokumva n'amasengesho yanyu ugasanga arahindutse. Kandi hana gushavura no kwihamurari. Sawa rero, jewe nari mvuye kuraba Menedora inyuma. Aha ndatashe rero. Urakoze cyane. Umukamazo bibafasha amasha. Amen, amen, urakoze cyane. Sawa sawa. Sawa. Ni sawa rero. Ukuri ndashima Imana kweri n'amahoro. Ku kazi byari bigenze byagenze neza. Emwe nukuri urugendo rwagenze neza. Oye hariya ku kazi sanze bimeze neza. Na bya bintu natuma imuyinga hariko sanze byashitse byose bimeze neza. Aho ni byiza sinarimenyereye ko utahaye amasaha ariko sinari ndabimenyereye. Iyo nihenda nkavaho gatoya nawe wari gusanga ari kumwugarukirwa urambaza ati mbe ko ntamenyereye uva muhira byagenze gute wari waroye hehe? Mana ishimwe ahubwo ko unsanze hano. N'ahandi hoho ndabona byari kumbana urudubi ntamenyereye mva mu rugo wamusanga nicaye mu nzu byose nabitunganije. Nari nzi ko umenyereye ko ntakunda kuzerera. Iyo icyo usanga utasanze byasha bigenda gute. Waribwira wari kunshwani? Muga ariko papa ndakubaza. Cyari ikintu cyantangaje cyanyumije maze iminsi n'ubu. Ariko karaciye ingani. Uri umuntu w'umugabo n'ubwanwa k'umunwa. Ukaja gufata umugenzi wawe w'imfuvyi ari uwo muhanuye. Ukamwosha ngo nadandaze parcelle. Mbe barya bashiki baduca baja hehe? Bazoba bande. Aho nta soni n'ukuri. Ari uwo mweretse ati inshuti yanje hegenze uku. Tubikora uku niho vyogenda neza. Ubi wo kumwosha ngo najye kweri parcelle. Niyaja mu buzima bwo gupanga ubona bizoca bingana bingana. Bizogenda gute? Ibaze uri mu kibanza ciwe uhishire nawe wumva ingene vyoba bibabaje cane. Mada. Je narakubujije kumbwira ubwo busakusaku. Ubwo bujambo bw'abagore utwari hariya. Je ndi umuntu w'umugabo. Ibyo tuyaga turabagabo we ntibikuraba. Ntuzusubire no kubyinjiramo. Nimba namuhanuye ngo agurishe parcelle ujya n'umugabo aracara umusore muga mu minsi yimirije kuja mu rwego rw'abagabo yubaka ugwiwe. Mbega jewe ibyanje ntuzi ukuntu byagenze. None uru rupangu dufise ubona hari ico rubaye? Ntubayeho neza, ntujya ukaryama, hari ico ubuze. None iyo bitagenda kujya ubona tuba tubayeho gute? Ubu imari ntituguma dutuma ko hari ikobero zishika. Ujya nawe aracagenda n'amaguru. Ubu yokoze ubukwe agakora mariage hanyuma akaronka n'ico akora n'ico umugore wiwe akora. Ubu rero wumvise ndiko ndamubwira ndamwiza imitwe ngo sindi umuntu w'umugabo. Narakubujije ntuzusubire kunyinjirira mu buzima. Kandi ribe ni rya mbere ari rya nyuma. Iyi kuburiye ntikurya navuga nkirenganira. Aha nimba ndaguhanuye nuko ndagukunda. Ingaruka yabyo uzoyibona. None kukubwira nti mutware wanje bimeze uko nikosa nari nkoze. Ikebuke bikiri hagufi uri kuramuhenda. Buca kabiri bajyane bankane kandi bonse rimwe. Injyane z'amatongo zaruke kubera umuntu umwe gusa umuntu w'umugabo ubwa. Ko hari umugabo ameze neza wijunja n'ijambo ibyo vyaje gute ariko mutware wanje. Ndaguhanuye nk'ugukunda rekana n'ivyo nukuri. Subirayo umubwira vy'ubuzima jibuntu ndakwinginze. Mbigusavye mbikunda ariko kunyiyana. Ngejeje aho ubihoreye aho ngabiki. Je narakubujije ntuzusubire kunyicira mu buzima n'umunsi n'umwe. Ubwo bujambo bw'abagore nkawe dosako. Ariko tsenga nta keza kweli. Odi. Odi gogo. Wi karibu. Ukuransa umwana. Hey. Nuki nankumbura wewe. Shana ndakukumbusha. Ariko ndakwizanira ngaho. Kandi uratanga ibintu byawe rero. Neze nakari wumpa. Ndakwakire. Barabakera sha. Mvuza abantu ariko. Karibu. Asante. Aha. Andi makuru rero. Ni meza sha. Gusa neza. Ah, so gusa neza sha. Ah, ni ibibazo biratuma umuntu asa neza. Ibibazo? N'ibibazo biratuma umuntu asa neza. Gogo ibibazo? Yeah. Bigatuma usa neza. David ntushaka kuntahura. Ntibikunda ko yasinda nakumenyereye kuvugira mu migani we. Ira. Jewe ibibazo sigaye mfise urabizi ko gatoya. Ivyaha. Urabizi ko mfise inda. Kandi urazi neza ko akiheza kuyintera. Ko nubwiza n'isaha ntabasha kumubona. Jewe ikintu nabonye nohitamwo nuko ndayikurayo. Yeah. Gogo. Wahanuje umutima wawe? Yeah. Sa? Nawuhanuza. Imbere yo kumpanuza. Mbega kuba kumpanuza canke uramenyesheje? Ni integuro nyene wamaze gutegura. Ni ijambo ririmo kwara kukumenyesha kugira nawe ugire ico ufashije. Ntayandi mahitamo mfise ira. Nkora iki? Amahitamo yawe nayo gukora amaraso. Gogo, woba wibuka uburemere bw'icacu kwica? Ira ndabuzi. Urabuzi. Imvyara umwana atagira se. Je ndafise ububasha bwo kuzorera umwana. Ndafise uburyo. Aha. Kibazo kimwe ngenda kubaza. Kandi ufise abafana mama. Abavyeyi bose barakwiye. Uriyumvira ko iyi Imana itahaba. Tuba tumeze gute? Tuba twarakuze. Ha? Imana yonyene yashimye. Ego nyene ni icaha. Ni icaha wakoze. Hako nyene nta n'icaha kitababarirwa. Ariko ntumbwire ko icaha co kwica wogikora ukumva umutima wawe urafise amahoro. Sivyo? Ko yagiyeyo azonavuka kandi Imana izomurera. Rega gowe nta n'inguvu na zimufise wokora kugira ngo umwana wabeho. Imana idashizemo agatege. Abantu mwama muvuga uko barakubwira ngo muvyare tuzogufasha. Iyo umwana amaze kuja habona ko muri ata muntu n'umwe yigera afasha undi ngo amubwire amufate ukuboko. Jewe rero nta buryo mfise bwo kuzorera abantu. Nta buryo mfise, basi ni maamuzi yangu. Amahitamo yawe. Gogo nakubaje ikibazo ca mbere. Reka unkundire ndakubaze ikibazo gira kabiri, sivyo? Gogo, urazi ubugumba gute bubabaza? Ibaze sha gogo nk'uwo woba warufise amahigo ayo rimwe ryonyene. Akaba ariho kabuto kari muri wewe. Kazovuka akabamwe umwana, gahura mwisha. Ha? Imana irarakaye igize ishavu ikwimye urundi ruvyaro. Gogo, urazi gute wo kwicuza? Wibaza ko wokwigera wibabarira? Ntutwagwe n'amarangamutima y'ishavu. Ira izo ndavyumva. Kandi nanjye ndabitahura nama ndavyiyumvira. None nkora iki? Nkora iki? Rega ira nande si jewe. Nande si jewe ndicara nkiyumvira ira nkiyumvira uko nabigenza nkabibona. Gogo. Nikuri umwanya umwe naje ndumva ndagutahura. Birateye agahinda kuvyara umwana utazoba nase. Birateye agahinda kuzokumva umwana wawe yamareklama akwishuza ma papa ninde. Birababaje kumva umwana wabyaye agenda guhamagara papa wa uwo mubereye sekuru akaba ari wahamagara papa. Ndabizi. Ariko hamwe n'ivyo Gogo ihangana. Iyi serega ntitwaremwe ngo tube mu biryoshe gusa. Imana ntiyadushize ngaha kwisi kugira ngo imitima yacu izokwame ihiriwe. Hari n'ivyo utegerezwa gucamo kugira ngo bikomeze imitima yacu. Sivyo? Ihangane. Gogo ndabizi urababara. Ariko ihangane. Birababaje kuzokumva umwana wabyaye Gogo azokoma kwishuza papa ari hehe. Mama jewe navutse ntagira papa. Umwana akagenda ku ishure akumva abandi bakubabaza kubatora. Mu gihe anagiriwe n'amahirwe yo kuja ku ishure. Ariko muga hamwe n'ivyo Gogo ihangane. Sivyo? Birababaje rega Gogo. Birababaje ndabizi. Icyo wiyumvira. Umwana wanjye atarinda aja kw'ishure kubera uburyo ndoka. Ico nico kibabaje uza gusanga ari wewe nyene uzorinda ufite ibabariye kandi ari amakosa yawe. Abana benshi uno munsi turaca mu mporero. Sivyo? Tuga mu mporero z'abavyeyi bacu. Ariko ihangane. Sivyo? Ntusubire kurira. Ndakwinginze. Subira kurira. Izohera umwana azovuka kandi azoba. Mugabo ndakwinginze no mu mutwe wawe uhanagura. Ntusubire kuvuga ko uzokora neza. Ashobora kuba ariyo mahirwe yawe yari mbere kandi akaba n'ayanyuma. Ukazopfa wicutse kandi ugapfana icaha. Ihangane rero kandi bizohera. Kandi ntumerekeze. Genda mu nzu. Vuga icyakuzanye. Vuga! Bavyeyi, je ikintu canzanye ngaha, mfise parasere nshaka kugurisha w'umuryango. Ni parasere abavyeyi badusigiye. Je rero mfise bashikanje babiri base ko ndayigurisha parasere. Shaka rero munyereke ico twokora. Ndakufasha. Ndakufasha nugira ikibazo. Umviriza, shaka ndaguha umutsi, shaka ndaguha umutsi uza gushira imbere y'umuryango, urumva? Urumva? Bashigawe ni bangahe? Babiri. Shaka ndaguha umutsi uza gushira hagati y'umuryango, urumva? Urabona uyu mutsi? Urabona uyu mutsi? Akira, urabona uyu mutsi? Uraza gushira ku muryango w'umushika wawe wa mbere, urugo urumva? Urumva? Ko fata neza, fata neza uri muntu. Bika uyu mutsi. Urabona uyu nundi? Urabona uyu mutsi? Uyu mutsi uraza gukoresha kumishika wawe wa kabiri, uko numva? Uko numva? Gerageza mu gihe uriko urashira iyi mitsi, uko numva? Nakubona umuntu n'umwe, uko numva? Kandi mu gihe uriko urashira uyu mutsi, nurabe mu nzu, raba hanze, uko numva? Gerageza ukore uko ingene jewe ndakubwiye, uko numva? Genda, genda, gerageza, gerageza ukore ukurikire amategeko ayo abavyeyi bakubwiye, uko urumva? Uko urumva? Genda. Mwana erega wewe nishinze kuryamira sinamenye ko wagiye. Burya wewe wagiye uyibagiye kandi nzi ko ari wahora usigira karasiyo nka erega nta wundi nizeye mwana atari wewe. Mama, ivyo mba ndabizi. Ubonye atakintu nasize ntaco mbafise. Urabona mwana wanje, nta kune nari kugira, urabona yuko wewe ari udutunze aha mu muryango wawe. Nta kune nobigenza. Kandi urazi mwana wanje barayamaze. Urukwavu rurakora rukonka umwana. Aha nawe niwenzeye kwa amaso niwe buraro n'uburamuko bwanje. Gerageza urangene ufundikanya tubeho. Mama, naje nashomba narose. Maze imisi nkora ntibaraza kugombora. Inzu ndiko ndakoreramo bakeneye amafaranga. Amatara turariha, amazi ngaha turariha. Ntacyo narose, ntacyo no kwimba ndagifise. Ntacyo nokura ntabafise. Ariko mubonye atacu nasize ntacyo mba narose. Era amazi imisi nkora. Nubu ntibaraza kugombora. Iyi nzu bakeneye ko ndabariha. Amazi turariha, amatara turariha. Mama, ataco ndaguha ntacyo mbafise. Ndagerageza uburyo bwose kugira ngo ico ndonke ico noguha, ariko bikanga. Ahubwo mama, niyo nkibona yuko ibintu marume yavuze. Yarafise umugambi kandi yarafise icumviro ciza. Ndakwereke. Hamwe mwokwemera ririya tongo mukaridandaza. Uronka amafaranga ukagira ico ukora, nanje ukanyongerereza. Umutaho ukiyongera. Nkakora ibintu bikwiriye. Hari ibintu abakiriya baza bakansaba nkabibura. Kubw'ivyo amafaranga nkoreye agaca agabanuka. Ndakwinginze, ndagusavye mama. Naho ndi umwana, burya bavuga ngo umutwe umwe wigira gusara, ntiwigira inama. Nyemera ndaguhanure naho ndi umwana. Unyumvire kandi unyumvire, wemere irya tongo muridandaze. Hamwe na marume nimwaje hamwe tuzotera imbere mama. Uzoca ugenda kudandaza turonke amafaranga. Umvize ndakubwire wa mwana, nimba utumva neza utumva. Sinshobora kwemera ko itongo rya data rishobora kugurishwa kubera nyokorome. Ivyo ntibibaho. Kandi nagomba ndakubwire ndanaguha n'impanuro. Nawe ntuzomere nka nyokorome. Kuko umuntu kugira agire mariage arongore nta gitongo ry'umuryango ahubwo arondereza amaboko yiwe. Mpereza amahera nigire gusuma ibindi navyo by'ubujuju umwana yokoromeje ntuse no kubimbarira. Kandi se kubimbariza ubu ndakaca. Manigire. Ma, manigire. Mama, ndaguha amafaranga. Ariko hari igihe uzomya yuko izi mpano ndiko ndaguha zari zikenewe kandi uzogaruka. Manigire, mbego aya mahera ubona ndayagura ikikombona ibintu byazimvye. Aya mahera ntacagura aha ndaguramo amakara ngure mutubuga ngure mwanaga. Aya mahera ntacamarira aya. Nyongera yandi raba ukamba kamba umwe ayandi raba. Nta kintu usigaranye. Ibi ni byo gufungura. Ibisigaye. Ntuzusubire n'undi munsi kwiyumvisha cyumviro. Reka mpaka kuja gufundikanya. Isi yo kwiyumvisha cyumviro. Canye korome mu matwi wanje. Usubire. Kiyago. Uramahoro? Sawa. Ko waduhevye wahora he mugabo? Je nahora mu karere bimeze gute? Ni turamahoro turashimye. Kuko birakurembeje? Keya bukenye turahenda henda. Ni hari? Ego mari mu nzu naruhutse gatoya. Mu ndabiri. Sawa, ngenda muguhamagarire muvugane. Kiyago. Amakuru y'imisi Kiyago. Ni sawa Minani. Urameze neza. Amahoro. Karibu karibu. Yego. Meze neza. Ni kuri n'amahoro. Je ndakubona. Kuri nanje ndabona kabisa amafaranga. Yagushitse. Amakuru. Amafaranga ni meza abura. Birashika. Bimeze gute none? Amahoro kwe. Ahubwo uranyukije. Idiri yagenze gute? Idiri yarakunze. Ubu byarakunze mugabo. Je naragiye ku mupfumu. Twarabona yarampaye kandi n'umuti. Muhungu ehe. Bose ni ku murongo. Ehe. Umurongo tukura. Bose ugira ubiki? Bose. Ubiki rero mukore babiri. Icyarimwe. Ariko rero Kiyago bakubwira abantu bagabire kuko karamukubikiye rimwe. Idiri ashobora guciseka. Ahubwo ikintu mbona ntiwice ujye mushikawe mutoya. Raba ujya mukuru hari ukorerako. Kuko urabona ujya mutoya afise umwishwa muhuza. Ujya mwishwa wawe nawe aragushigikiye. Ni wamwicira mama wiwe arashobora guca arakara akanagufungisha. Raba rero ubikorana ubwenge. Ariko ntaco. Kubera nubwo ujya mushikanje mutoya yambereye imbere ibintu. Nivyo. Ujya mwisho wanje kavana nawe aca nyihakana. Idiri ntigende neza. Ibyo nakubwiye. Ibyo ukora byose.